Yie tov zuiz, mbuo yaac mv hiuv duqv nyei hnangv nor oc. Mv zeiz mbuo hnoi longc ga'naaiv. Hnangv gorngv nor, mbuo mienh cuotv seix daaih, gorngv taux Janx nyei waac naaiv se mbuo dauh dauh maaih อุดมการณ์ fih hnangv. Mbuo mienh lungh ndiev ga'naaiv naaiv cuotv seix daaih miev ndiangx, se gorngv ninh cuotv duqv zuqc dorngx, yiem duqv zuqc dorngx nor, maaih jaax-zinh nyei. Ninh cuotv zuqc ndau mienh zuangx biangh nyei dorngx, ninh mbuo baeng guangc mi'aqv. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo oix maaih jaax-zinh nduih daaih mbuo deix mbuo yietc zungv mbuo maaih jaax-zinh nyei. Mbuo Iu-Mienh, mbuo maaih hnyouv fih hnangv. Mbuo cingx daaih jauv ndongc haaix gong mbuo yaac guangc jienv ziangh hoc daaih. Liuz wuov ndortv zinh ndortv nyaanh guangc gong guangc ziangh hoc mbuo yaac yietc zungv daaih gapv jienv daaih koi mbuo norm dauh norm muic yiem naaiv. Yie tov dongh mbuo yietc zungv duqv sienx nyei, mbuo duqv zaangc nyei ong-taaix, haaix nyungc se zeiz bun mbuo norm dauh norm muic yiem naaiv. Aengx maaih da'nyeic norm da'faam norm bun mbuo ih hnoi gorngv nyei waac bun ninh diuh diuh, gorngv waac benx waac, gorngv sic benx sic, zoux taux bun ninh benx nyanc. Mbuo Iu-Mienh maiv haih guangc, mbuo maaih yietc fingx mienh yiem naaiv Meiv-Gaa deic-bung, mbuo mv oix bun ninh zuqc zong zuqc zouv, oix bun ninh yietc doic hleix jiex yietc doic. Mbuo nyei leiz-fingx, mbuo nyei waac, mbuo cingx daaih yietc zungv maaih hnyouv hnamv fih hnangv, mbuo cingx daaih daaih zoux ih hnoi norm wuic naaiv. Mbuo aengx bun ninh aengx maaih yietc norm, aengx maaih jiex norm. Dih hnyangx nyei โครงการ mbuo yaac maaih zuqc dorngx, oix zuqc aengx zoux jienv mingh. Se daaih kaux bangc mbuo yietc zungv nyei hnyouv qaqv, kaux bangc mbuo yietc zungv nyei fingx-soqv daaih mbie jienv caux jienv dongh mbuo sienx daaih nyei mv deix yietc zungv. Gorngv wuov tengx jienv mbuo, bun mbuo zoux taux benx nyanc norm gong naaiv. Ih hnoi yie souv laengz zingh camv jiex da'yietv aqv, mbuo Luiv Dingh nyei laangh ziouv caux jienv mbuo yietc zungv yiem naaiv Luiv Dingh nyei mienh daaih duqv daaih tengx liuc leiz, gong-bou liuc leiz caux jienv ninh mbuo duqv bun wuov เครื่องเสียง mbuo daaih longc hitv dangh mbuo deix aanx mbuo maaih ndoh-suiz liuz mbuo yietc zungv duqv huaang. Mangc gaax hnangv nor yiem sen daaih ih muonz haih yiem wuov deix, yie yaac baamz tov mbuo yietc zungv juangc jienv yiem zoux taux mbuo nyei yinh nzaanx. Daaih mv haih yiem maaih jauv za'gengh beqv deix mbuo za'gengh haih nzuonx yaac daaih laengz zingh mbuo, laengz zingh ninh mbuo nyei zauv gorngv เครื่องเสียง ninh mbuo yaac gorngv mv duqv, mv zuqc, ninh mbuo daaih tengx mbuo hnangv nor. Naaiv se daaih domh zuangx jauv liuz nor yaac ninh mbuo haih tengx mbuo yaac baamz mv duqv. Liuz mv norm naaiv haih zoux duqv benx jiex daaih se kaux bangc maaih mbuo Luiv Dingh mienh mbuo cien-ceqv caux jienv nyei fu'jueiv torn-sai mbuo yietc zungv ziex dauh nyei daaih tengx jienv se laengz zingh camv jiex, laengz zingh. Tov tongx nimc taux mbuo muoz-doic cien-ceqv gorngv yiem norm-norm dorngx daaih, jangx haiz fuqv taux daaih nyei yiem Naamh Bun gorngv taux mbuo maaih muoz-doic yiem jiex, wuov jiex Portland, Oregon, caux jienv jiex taux mbuo naaiv California, se norm-norm gungv norm-norm nquenc se maaih camv dauh daaih. Mbuo duqv tongx nimc mbuo nyei ziangh hoc, mbuo lorz duqv kuv ziangh hoc. Naaiv ih zanc norm hnoi naaiv mv baac gengh mbuo maaih hiuv duqv, mbuo maaih ziex dauh maaih jauv mingh, mv baac ih hnoi mbuo haiz gorngv mbuo cuotv seix benx zuqc Iu-Mienh, maaih mbuo Iu-Mienh nyei jauv oix zuqc caangh laangh. Mbuo yietc zungv daaih gapv zunv doic daaih caangh laangh. Gorngv yie gorngv jiex mingh naaiv, yie tov แนะนำ dangh yie mbuo nyei buo dauh, yie mbuo heuc executive team, maaih wuov chairman, co-chair caux secretary. Tov daaih wuov bun mbuo hiuv duqv buangh taux Bienh Saeng Fin. Aengx jiex daaih aengx tov mbuo yietc zungv daaih buangh taux Bienh Wuonh Ziuh, mbuo nyei heuc Uv Dorngh, janx nyei mbuo heuc Tommy, Tommy Saipan wuov. Mbuo maaih deix yaac buangh jiex ninh, maaih deix mv gaengh buangh ninh. Mbuo maaih deix buangh ninh yiem wuov WeChat hnangv, ninh dongh ninh daaih nyei Wuonh Ziuh bun. Aengx jiex daaih aengx tongx nimc taux wuov dauh nyei mbuo dengv bieiv nyei mienh, Waanc Zou Youz, oc, Ziouv Waanc Zou Youz yiem naaiv Shasta County nquenc naaiv, caux yiem Naamh Bun mbuo caux mbuo yietc zungv mienh muoz, gorngv nzengc mbuo nyei mbuox yiem naaiv Shasta County, yiem naaiv Redding, California naaiv, yietc zungv daaih hoqc, yietc zungv daaih mbenc, yietc zungv daaih buangh doic, gengh haiz a'hneiv haic. Gorngv taux ih zanc mbuo norm Meiv Guoqv Iu-Mienh Cien-Ceqv Gorn, US Iu-Mienh Friendship Network naaiv, daauh dangh naaic yie mbuo jiez gorn wuov mv gaengh maaih haaix nyungc, mv gaengh maaih daaih ninh wuov, gorngv taux gorngv mbuo gapv doic hnangv nor. Yie duqv caux daaih ninh wuov David Lee, caux daaih ninh wuov Gau Qiem Jauh yaac zoih bun wuov oc. Yie gorngv mbuo yiem naaiv ih zanc buangh jienv mv deix wuon-baengc ziex nyungc daaih, mbuo yaac mv duqv buangh doic lauh haic aqv. Mbuo hnangv nor haih gapv jienv doic daaih, daaih ninh wuov lorz norm, zoux norm daaih ninh wuov biauv daaih jiu tong doic. Yiem wuov yietc 2018 hnyangx, liuz jiex jaang zoux daaih 2019 hnyangx aqv, duqv COVID daaih oc, pandemic aqv, se hnoi mbuo buangh naaic aqv, mbuo mv duqv buangh doic, mv baac se mienh muonz hnamv doic daaih mv guangc doic. Yiem naaic gu'nyuoz haaix zanc yaac daaih ninh wuov jiu tong doic, mbuox fienx, douc waac bun doic, gorngv longx nyei jauv, gorngv daaih ninh wuov njien-youh nyei jauv, hmuangx doic yiem longx, mienh muoz yiem longx, jiex mingh jiex daaih, muangx daaih muangx daaih lauh haic. Aengx yiem naaic gu'nyuoz se hnoi mbuo haiz mienh muoz ndortv naanc camv norm dorngx nyei. Liuz wuov ninh mbuo ziex dauh yiem naaic gu'nyuoz biauv naaic, ninh mbuo yaac gengh maaih hnyouv jangv hnyouv ndaauv lorqc, ninh mbuo yaac nzie taux mbuo ndortv naanc nyei mienh. Maaih deix yiem Janx-Lauv deic-bung, Janx-Taiv deic-bung oc, wuom yiemx nor haaix wuov, douz ziec maaih. Ninh mbuo yiem naaic maaih deix cuotv hnyouv qaqv daaih tengx mbuo mienh muoz. Deix naaic maaih camv diuh nyei. Liuz aqv, taux naaiv 2022 hnyangx naaiv aqv, yie mbuo jiez gorn gorngv daaih daaih nyei, ih zanc naaiv mbuo hnangv nor daaih. Mbuo gorngv naaiv daaih nyei, mbuo i maanh nyei president wuov Meix Seng oc, Meix Seng wuov Jauv Saan nyei sieqv wuov, ninh yaac mv gaengh taux naaiv, mv baac ih zanc yie buatc ninh nyei daaih nyei, meih zoux treasurer oc. Ninh ziouc zoux daaih nyei wuov, heuc nyei nor, Naaiv Dang oc. Naaiv Dang oc. Nyei heuc Dang Youh oc. Ninh mbuo njiec wuov legally, naaiv zeiv naaiv heuc Dang Youh, daaih nyei wuov leiz mienh oc. Se maaih ninh mbuo i maanh naaiv, maaih ninh nyei, maaih dauh Dang Youh ninh ih zanc taux naaiv daaih maaih Meix Seng mbuo gaengh taux hnangv. Mbuo mangc buatc daaih nyei mbuo i maanh naaic oc. I maanh naaic mbuo nyei national organization, weic mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv naaiv, Meiv Guoqv nyei gorn maah. หลังจาก Joe Liouh, Doctor Joe Liouh ninh zoux daaih longx haic, zoux duqv 8 hnyangx lungh ndiev, ninh nyei ziangh hoc, ninh nyei ziangh hoc ninh gengh zoux jiex mi'aqv. Naaiv ziangh hoc mbuo tongx nimc ninh jiex daaih aengx bun jienv naaic daaih nyei wuov Meix Seng, Kathy Chao naaic, ninh laengz jienv norm mengh aqv, laengz daaih, daaih nyei wuov duqv i buo hnyangx aqv oc. Duqv i buo hnyangx nor, siang hnoi laaix zuqc ziouc aengx buangh zuqc mv deix wuon-baengc, daaih mv duqv buangh doic, mv duqv jiu tong doic daaih. Youz jiex Portland nyei, yaac daaih nyei ninh taux ninh koi wuic nyei, California nyei mv baac ninh duqv buangh dauh baav hnangv, mv gaengh koi nzunc wuic. Maaih Seattle nyei, ninh yaac mv gaengh duqv buangh, mv gaengh koi nzunc wuic. Liuz hnangv nor daaih nor, ninh yaac gorngv daaih nor, wuov Meix naaic, Meix Seng naaic ninh mienh lunx mienh. Aeqv, ninh yaac zoux executive director, ninh yaac zoux gong camv jiex yiem ninh Lao family naaic. Aeqv, nzunc baav ninh yaac nzuonx sin daaih nor, mbuo mv deix yietc zungv ziex dauh yiem norm biauv nor, mbuo se daaih caangh laangh daaih gorngv, hnangv haaix nor mbuo haih gapv zunv doic daaih, haih tengx duqv deix naaic mbuo deix domh zuangx nyei biauv oc. Haaix hingv mbuo mv haih guangc mbuo Iu-Mienh 12 fingx. Mbuo Iu-Mienh naaiv daaih nyei wuov, mv maaih deic-bung, yaac mv maaih gapv-jaaix. Da'faanh gorngv Iu-Mienh Bienh Hungh fun-faqv naaiv mbuo zoux muoz-doic nzengc, zoux cien-ceqv nzengc. Aeqv, liuz mbuo hnangv nor haih lorz duqv buatc gox nyei wuov deix, ih zanc zinh baan mienh gunv zoux gunv zoqc oc. Lunx wuov deix, lorz duqv buatc m'jangc, lorz duqv buatc m'sieqv, mbuo daaih gapv zunv doic daaih haih bouh mbuo Iu-Mienh ganh faaux daaih maaih jaax-zinh deix. Se gorngv mbuo ganh Iu-Mienh mv bouh mbuo nor, naaiv dieh fingx mienh mangc mbuo mv jiex. Iu-Mienh dieh fingx mienh mangc mbuo mv faaux mueic. Ih zanc naaiv se gorngv dieh fingx mienh mangc mbuo Iu-Mienh mv faaux mueic hnangv, da'faanh nqorngv-jieqv hnangv oc. Ninh mbuo zungv daaih nyei zoux doqc aqv nyei wuov, hate crime oc. Maaih ziex nyungc nyei nor, mbuo naaic oix zuqc daaih nyei wuov gapv doic dongh hnyouv. Yie gorngv nyei jauv se daaih gorngv deix hnangv nor liuz, naaiv mbuo zoux nyei jauv maiv dauh dauh oix. Mbuo gorngv 10 norm mbu'ndoqv donx diem mv nzoih. mbuo zoux mv zuqc nzengc mienh camv nyei jauv mv baac mbuo zuangx mienh cuotv seix daaih yangh mbu'ndongx wuov diuh jauv mingh. Se gorngv haih yangh mbu'ndongx wuov diuh jauv mingh duqv nor, zaaix yaac mv zeiz zaaix cung, mbiaauc mv zeiz mbiaauc cung, da'faanh mv duqv la'kuqv mbuo Iu-Mienh. Yie zuotc duqv diuh gouv mbuo duqv haiz jiex ninh mv bei lorqc. Naaiv yie gouv haiz daaih hnangv. Wuov ndiev wuov, yie mingh taux ndiev wuov Iu-Mienh Cultural Center yiem Oakland wuov, maaih dauh ninh mbuo muoz-doic gorngv taux gorngv, mbuo haiz jiex nyei mv baac yie a'coqv taan bun muangx, zoux hnyouv yaac gorngv diuh gouv. Maaih i muoz nor, aengx maaih dauh maaz. Aengx deix daaih nyei wuov, ninh gorx se hnoi geh jienv maaz mingh oc. Mienh camv mbiouh mbiouh mangc aqv, nzipc qaqv daanh aqv. Iu, naaic dauh gorx naaic geh maaz, ninh nyei youz gauh faix yaac mv bun ninh youz geh orqc nor. Wuov se hnoi ninh youz haiz liuz, haiz liuz bienx aqv, tiuv njiec maaz daaih heuc ninh youz faaux mingh zueiz jienv. Ninh youz zueiz faaux mingh zueiz jienv dauh maaz. Wuov se naaic gaax, iu, naaic dauh youz naaic ninh yaac mv hiuv duqv haaix, hnangv aiv orqc, ninh gorx naaic ninh nyei gauh lorqc hlo, oix zuqc bun ninh gorx geh. Mienh hemx aqv, mienh daaih, mienh nzaaux daaih gorngv deix hnangv, maiv yietc zuqc. Aa, nyei maa, youz aac, mbuo mv geh aqv orqc. Njiec aqv nor, ziouc heuc ninh youz njiec daaih. I dauh ken jienv naamx mingh, mienh caaiv aengx mbiouh mbiouh gorngv, deix i muoz naaic hngongx gorngv mv fungc aqv, maaih jienv maaz yaac mv geh. Ninh naaiv hnangv nor naaic, ih hnoi yie gorngv nyei jauv nor message gorngv mbuox gorngv, mbuo zoux nyei jauv naaic mbuo mv maaih dauh dauh oix nzengc orqc. Mbuo zoux longx nyei mv baac mienh yaac daanh nyei. Maaih deix mbuo zoux mv yaauc la'haaix mienh yaac ceng yaac maaih nyei. Mv baac yie sienx duqv mbuo daaih mv deix dauh dauh hnamv longx, oix zoux longx, oix tengx mbuo Iu-Mienh, mbuo daaih lorz jienv kuv ziangh hoc taux naaiv daaih. Se daaih daaih nyei wuov mv haih la'kuqv mbuo nyei en zingh. Ih zanc naaiv mv duqv gorngv bueix zoih mbuo nyei oc. Saeng-fin mbuo daaih nyei wuov, mbuo ziuh, yie mbuo naaic daaih hnamv yie mbuo nyei qaqv naaic yiem mbuo yietc zungv. Ih zanc gorngv taux mbuo nyei qaqv yiem yietc zungv naaic, yie aengx tov aengx maaih biaa dauh naaic, yie mbuo naaic oix zuqc caux gorngv gauh fatv. Ninh mbuo mv nangc bieqc gorngv waac mv baac yie mbuo daaih yiem ga'nyiec oix zuqc caux gorngv nyei. Da'yietv wuov dauh yiem California, maaih Fuqv Buv Jien zoux yie mbuo senior advisor. Da'nyeic wuov dauh maaih wuov dauh Yauh Fei Jiem, Gauv Jiem wuov dauh ziouc yiem Pittsburgh zoux yie mbuo senior, ziouc Gauv Jiem senior advisor. Da'faam wuov dauh aqv, daaih yie mbuo Yauh Zoih Fun, Gauv Jiem yiem Portland, Oregon, ziouc zoux yie mbuo nyei senior advisor. Da'feix wuov dauh ziouc yiem Oregon, yie mbuo eix David Lee wuov yiem Oregon State. Aengx da'hmz wuov dauh, Dangc Yauh Daqv Jien yiem daaih nyei wuov Washington State. Liuz wuov funx daaih naaiv mbuo naaiv, buo norm saengv nyei mienh, mbuo maaih fuqv gutv saax caux yie mbuo, yie mbuo ih zanc oix zuqc lorz ninh mbuo. Aeqv, mbuo buo norm saengv nyei mienh naaic maaih norm-norm saengv naaic maaih daaih nyei, norm-norm wenc, norm-norm laangz naaic maaih mbuo daaih nyei wuov, yiem naaic gu'nyuoz biauv naaic daaih gorngv waac, daaih taan jienv nyei jauv mbuo yiem naaic gorngv. Liuz wuov, yie gorngv camv nyei, mbuo ih hnoi haih maaih norm wuic, haih norm gapv doic, mv maaih yiem dauh daaih nyei wuov gorx daaih nyei, ziouc Fuqv Buv Jien. Jiez sin daaih mangc gaax, meih jangx daaih hnangv nor aqv. Mv maaih Fuqv Buv nyei daaih nyei wuov hnyouv jangv hnyouv ndaauv mangc duqv go lorqc nor, daaih nyei wuov mbuo oix duqv buangh doic yaac naanh nyei. Yie hiuv duqv gorngv ninh naaic koi ninh nyei biauv. Yie jangx zuqc daaih nyei wuov mingh janx nyei dorngx nor, hopv yietc baengh wuom yaac ninh mbuo gorngv naaic, i dollar nyaanh nor, taux naaiv ninh gorngv heuc hopv cà phê hopv, hopv daaih hopv, nyanc njuov nyanc heuc gunv benx nyanc nor, maiv ziex dauh zoux duqv nor orqc. Tongx ninh meih oc. Aengx liuz daaih aengx koi biauv daaih bun mienh muoz bieqc daaih yiem nyei biauv. Waanc dorngx dauh yaac nzueic, sorng-suiv yaac nzueic, hnyouv yaac nzueic. Mbuo hmuangx doic mbuo nyei yienc mbuo orqc, gengh longx hnyouv haic, tov tongx ninh mbuo camv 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 nyei. Yie gorngv nyei jauv se daaih tov gorngv njiec mbuo naaiv norm dorngx, mbuo gorngv daaih mv zuqc wuov deix se daaih haih jauv gorngv nor, geh maaz yaac maaih mienh hemx. Daaih nyei njiec maaz daaih mv geh maaih mienh yaac hemx, maaih mienh daanh. Gorx geh yaac maaih mienh daanh, youz geh yaac maaih mienh daanh. Daaih duqv naaiv mv baac longx diuc naaic mbuo maaih muoz-doic maaih maaz orqc. se yiem naaic. Se tov mbuo yietc zungv hnamv doic hnangv loz nor oc. Tov tongx nimc mbuo yietc zungv. Nyei team, executive team daaih join bun norm deix wuov meeting oc. Ninh gorngv duqv ziex nyungc kuv jauv longx oc, support gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv. Mbuo dauh run non-profit organization, norm organization naaic mbuo hiuv duqv deix jauv naaic mbuo nyei. Mbuo norm informal organization naaiv mbuo mv maaih intent gorngv mbuo oix incorporated benx wuov register the state federal oc. Mv baac in partnership in the future, gorngv yie mbuo gorngv taux ziex nyungc daaih zuqc oix zuqc lorz nyaanh, oix zuqc lorz hnyouv, oix zuqc zoux program naaic, we look upon Iman, look upon Lao family, look upon Lim Ga as a fiscal agent. So we have to talk about it when time comes, I'm sure. Taux ziangh hoc horpc oc. Mbuo gorngv gengh oix zuqc lorz nyaanh naaiv, ceix dongh 100 000, 2000 mbuo nyei mbuo norm gorn naaiv mbuo oix zuqc longc oc. Oix zuqc daaih nyei wuov siou nyaanh nyei jauv ni, oix zuqc longc nyaanh nyei jauv hnangv nor. Maaih deix dongh mbuo zuqc douz nzeix wuov deix benx mbuo nyei daaih nyei wuov naaiv zinh ndaangc nqaang. Ninh mbuo tengx mbuo daaih nyei wuov ceng sou, zoux sou. Aengx mbuo zoux mv deix naaiv mbuo yaac mv longc ndorn lorqc. Ninh mbuo yaac hiuv duqv gorngv mbuo mv longc, janx yaac hiuv duqv gorngv mbuo mv longc naaic ninh daaih cing norm dorngx naaic. Hnangv jangx meih gorngv wuov naaic zien haic. Se tov mbuo yietc zungv duqv bieqc hnyouv mbuo, mbuo daaih agree gorngv mbuo norm daaih gaax informal hnangv jiu tong doic, hnamv doic, lorz doic, lorz jauv-louc daaih tengx mbuo Iu-Mienh. Hnangv naaiv haih bun mbuo Iu-Mienh maaih norm mbuox. A'jang saeng-fin gorngv taux deix gorngv daaih nyei wuov, mbuo haih maaih zoux duqv mingh naaiv mbuo corc se oix zuqc yietc norm maaih mv deix biaa norm committee. Aav meih gorngv daaih zuqc nyei. Wuov zanc yie zoux president yiem Iman nyei ziangh hoc wuov, yie daaih nyei write up all this committee. Ih zanc naaiv lauh haic mbuo mv maaih deix committee, yie mbuo aengx daaih nyei wuov visit. Deix saeng-fin aac, mbuo aengx revisit daaih se hnoi bun mv deix committee daaih nyei wuov take some daaih nyei role and responsibility, take some action oc. Mbuo gorngv taux public relation wuov, yaac maaih mi'aqv, maaih a'gauv taux daaih nyei wuov Yungz Gueix Youz. Gorngv taux daaih nyei wuov mbuo nyei history culture maaih Wuonh Ei taux daaih nyei I Daqv. Gorngv taux daaih nyei wuov program taux daaih nyei wuov fundraising development naaic oc. Program development and fundraising naaic maaih daaih nyei wuov saeng-fin taux daaih nyei wuov Wuonh Ziuh Tommy naaic. Maaih deix buo norm committee maaih mi'aqv. Ih zanc naaiv mbuo ขาด zuqc i norm committee. I norm committee naaiv maaih naaiv dongh naaiv Art and Music Committee naaiv oc. Art and Music Committee naaiv dauh dangh aqv, mbuo nyei youz wuov Guei Hin wuov, ninh laengz mingh liuz nqa'haav ninh youc aengx daaih nyei maaih bun daaih nyei secjeiv nyei jauv daaih ninh daaih nyei wuov maaih dimc diuc jauv daaih nyauv daaih ninh mv laengz. Aeqv, heuc maaih Yauh Cong Yauh Ong, Yauh Cong Yauh Ong aeqv, laengz jienv nyei, mv laengz zoux dengv bieiv dauh. Se gorngv zoux daaih nyei wuov co-chair dauh ninh se daaih yiem jienv naaic nyei. Yie haiz saeng-fin zungv gorngv camv nzunc nor daaih heuc Yauh Ong nor, Yauh Ong yiem daaih mv laengz nor maiv haih kungx zoux oc. Liuz yie mbuo ขาด norm Art and Music Committee. Art caux Music naaic daaih hnangv jangx saeng-fin gorngv naaic norm gengh jienv haic nyei oc. Ih zanc baaux nzung doqc nzung, dieh hnyangx naaiv yie mbuo maaih daaih nyei wuov caux fu'juv mbuo caangh laangh daaih caux mbuo กรรมการ camv dauh caangh laangh daaih maaih kaengx contest baaux nzung, kaengx nyei jauv oc. Mbuo laengz bun รางวัล nor haiz ziex nyungc nyei, mbuo hnamv ziangx nyei. Se gorngv mbuo mv maaih norm committee nor mbuo zungv mv gaengh haih hnangv nor zoux wuov nyungc aqv. Liuz gauh jienv naaiv mbuo oix zuqc, mbuo yiem naaiv tengx yie hnamv deix mangc gaax, maaih haaix dauh daaih nyei haih zoux duqv chair daaih dengv gorngv dengv bieiv naaiv. Yie mv gaengh mbuox mbuo mv baac yie ih zanc mbuox, yie ติดต่อ lorz wuov daaih nyei wuov Jack Sai Chau, Luqc Gueix wuov. Ninh aeqv, doix jienv ninh text daaih mbuox yie gorngv ninh corc youz jiex mingh gemh naaiv, doix jienv mingh gemh nyei ziangh hoc oc. Mv gaengh da'nqaang ninh nzuonx da'nqaang daaih ninh daaih tov lorz yie nor, mv gaengh haiz. Dongh dauh naaic yie gorngv ติดต่อ dauh hnangv. Aeqv, jiex mingh wuov deix yie hnamv oix tov mbuo dengv bieiv mienh, ziouv mienh, mbuo yiem naaiv naaiv tengx hnamv mangc gaax haih lorz duqv dauh mienh daaih dengv bieiv daaih nyei aengx recruit oc, recruit ga'hlen nyei haaix dauh baaux nzung wuov deix haih baaux nzung, loz nzung, siang nzung, haaix nyungc yaac mbuo lorz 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 nzoih nzengc daaih daaih nyei wuov jiu tong doic. Da'nyeic daaih mbuo aengx mv maaih naaiv Education and Language Committee. Ih zanc naaiv mbuo maaih ziex nyungc sou, Hnangv daaih yunh, daaih nyei wuonh ei jaa-gorx mbuo taux ih daaih mbuo, ninh mbuo yaac zoux norm committee yaac fiev nyungc nzaangc sou oc, fiev naaic Janx-Kaeqv nzaangc, suiv caux mbuo siang-Iu-Mienh mienh nzaangc naaic, daaih nyei Roman script naaic fiev daaih bun lunx nyei deix ninh mbuo haih nzipc haih zoux mingh. Liuz mbuo hiuv duqv hnangv nor, liuz maiv kang daaih mbuo maaih deix sou daaih bun mienh doqc duqv longx, hiuv duqv longx, cing longx nyei nor, mbuo za'heix mbuo zoux mv mingh. Zoux deix nor, daaih nyei wuov mbuo mv deix domh nzuangx zoux nor, haaix dauh zoux nor gorngv naaic wuov dauh zoux daaih mv zeiz nyei, naaic wuov dauh zoux daaih naaic mv zeiz nyei oc. Haaix dauh yaac gorngv daaih nyei wuov maaih haaix dauh nyei naaic mbuo zoux gorngv naaic cenx naaic, yie mv oix meih nyei, meih nyei nor yie daaih mv mangc aqv. Se gorngv meih mv oix yie nyei nor, yie zoux daaih meih yaac mv mangc aqv. Hnangv nor naaic bun mbuo Iu-Mienh naaic maaih deix nyungc eix leiz nyei. Mbuo hnangv nor domh nzuangx daaih gapv jienv gorngv sai nyei yaac gorngv zeiz nyei lorqc. Ninh mbuo m'sieqv dorn yaac gorngv zeiz nyei lorqc, lunx wuov deix gorngv zeiz nyei lorqc, yie mbuo oix longc nyei oc. Mbuo gox mv baac yaac gorngv, Ov, mbuo naaiv mv lauh, naaiv nyei hnangv naaiv nzuonx seix aqv oc. Mbuo kaaix hietv lunx wuov deix mbuo oix liouh bun ninh mbuo nyei lorqc, lorqc oc, mbuo deix mbuo se taaih zoux duqv. Liuz hnangv nor daaih naaic yie hnamv oix tov taux mbuo daaih nyei wuov dengv fiev mienh, ziouv mienh, co-founder yiem naaiv mbuo share responsibility. Mbuo caux jienv hnamv mangc gaax, oix maaih haaix dauh haih yiem naaic daaih nyei wuov education and language naaic oc. Daauh zaangh wuov nor se mbuo yaac lorz taux nyei, mbuo lorz taux mbuo yiem mbuo nyei daaih nyei wuov WeChat group naaic mv maaih daaih nyei wuov, haaix dauh mv laengz nor yie mbuo saeng-fin mbuo caux yie caux duqv mbuo, yie mbuo approach Doctor Joe Liu. Doctor Joe Liu se hnangv ninh yaac zoux professor, ninh gong camv daaih maaih ziex nyungc daaih se hnangv ninh ziouc daaih nyei wuov nzuonx sin mv daaih. Ninh daaih ninh gorngv tov zuiz ninh nzuonx sin mv daaih. Nor ninh daaih nyei wuov yaac mv haih laengz. Joe Liu yaac mv haih laengz nor se hnangv ih zanc naaiv daaih gaengh maaih haaix dauh yiem naaiv naaic maaih camv dauh naaic yie buatc haih zoux duqv nyei. Mbuo Iu-Mienh naaiv nduqc diuc naaiv, yie haih naaic, ninh mbuo mv gorngv yie haih. Meih naaic haih niaa, meih hiuv duqv niaa, maiv hiuv oc, hngongx gorx. Haih nyei niaa, mv haih oc, daaih nyei wuov yietc nyungc mv haih zoux oc. Mbuo hnangv naaiv haaix hnangv janx nor gorngv haih gorngv-baeqc deix nyungc wuov, haaix nyungc yaac haih nyei, haaix nyungc haih nyei nyungc, 10 diuc zoux mv duqv, mv baac zoux duqv yietc diuc wuov nyungc aqv, hnangv nor haih zoux duqv aqv. Mbuo hnamv daaih haaix dauh haih laengz duqv deix gong? Yie laengz zoux nor nyungc wuov maaih nyei fai? Clarification. Okay, now agenda right here. Fundraising naaic se lorz zinh nyaanh bieqc dorh tengx mbuo naaiv horpc jauv-wuic สมาคม naaiv. Liuz lorz nor, ih zanc nyei ziangh hoc lorz nor mv gaengh maaih hnyouv plan gorngv mbuo oix zuqc siou nyaanh daaih an wuov, mv maaih. Liuz zuov jienv mangc gorngv case by case nyei jauv hnangv, gorngv yietc kang sic maaih kang sic mangc sic samx sic hnangv, gorngv haaix nyungc cuotv daaih mbuo horpc zuqc oix zuqc longc nyaanh cuotv daaih manc-manc lorz. Daaih hnangv beiv taux a'jang yie gorngv jiex daaih wuov Liaauc Guoqv deic-bung mienh maanh ndortv naanc ni, mbuo naaiv Meiv Guoqv ni, haaix nyungc mienh maanh ndortv naanc, qiemx zuqc oix zuqc longc nyaanh lorz nor mbuo cingx daaih manc daav za'eix lorz. Liuz hnangv nor hnangv oc. Se tov laengz zingh. Thank you, thank you. Yie naaiv jiex mingh mbuo se tov zipv taux naaiv Iu-Mien American National Coalition nyei dengv biu dauh wuov oc, ninh se zeiz naaiv Zioux Meix Seng fai Miss Kathy Chow Rothberg. Yietc zungv caux yie tongx ninh zipv daaih ninh oc, ninh zeiz zoux Iu-Mien president. Laengz zingh camv oc. A'jang yie congx gorngv waac wuov, yie la'kuqv mbuox mbuo, yie mv baac maaih domh mienh mbuox nyei. Yie domh mienh mbuox heuc Zioux Yaauc Meix. Yie gorngv bun domh mienh mbuox yie, hnangv yie mv baac hneiv nyei. Mbuo zoux sieqv dorn naaic, usually mbuo zien mienh mv bun domh mienh mbuox mbuo. Liuz yie ih hnoi yie za'gengh laengz zingh, yie a'hneiv yiem naaiv, yie oix introduce wuov Lai Guenx, Sai Jaax, mv baac aqv, caux wuov Tang Youz, Sally, okay, liuz wuov, i dauh caux jienv yie, Lai se wuov Zaangc Youz nyei fun oc. Ninh yiem wuov maengx norm mungv naaiv heuc Hero, ninh jienv wuov goat, ninh jienv outgrow haic nyei. caux aa dauh youz ninh, ninh yiem wuov Richmond. Mbuo hiuv nyei, yie yiem Richmond 10 hnyangx, 25 hnyangx. Yie mingh São Paulo yiem 15 hnyangx. Liuz ih zanc yie faaux duqv Sacramento yiem duqv aav lamh 4 hnyangx aqv. Sai youz se san nziex laengz zingh camv, mbuo bun mbuo nyei biauv, bun mbuo maaih ผสม, mbuo gomv duqv biauv nzueic gorx yiem naaiv Redding, laengz zingh camv. Dieh hnoi mbuo oix buangh yiem dongh wuov ndiev ni jienv Sacramento nor, Alliance yie, yie mbuo haih host nyei. Yie mbuo Alliance ninh maaiz duqv biauv daaih maaih 10 acre mv bei, 20 acre mv bei. Liuz nyei biauv ndongc naaic lorqc, yietc acre lengh hnangv. Mv baac da'faanh mbuo buangh yie naaic nor, yie oix zoux nyei. Liuz da'faanh mbuo oix buangh yiem Sacramento fai yiem wuov ndiev Oakland, San Pablo, yie mbuo gunv mingh naaic zoux. Yie mbuo mingh taux Lao Family 10 hnyangx nyei, liuz yie tengx aa gorx gomv duqv norm biauv 30,000 square feet. Okay? San youz ninh daaih nziaauc nyei. Liuz lauh haic, yie yiem wuov ndiev Oakland zoux gorx hnangv ba'di nor, zoux kouv ga'lorqc, zoux gorx finally maaiz duqv norm hotel aqv. Next Friday yie sai yie mbuo maaiz duqv aqv. 235 horngc nyei hotel yiem jienv wuov Oakland Airport nyei naaiv. Caux finally yiem wuov ndiev San Pablo, aa gorx caux maa mbuo caux muoz-doic mbuo maaiz duqv norm building daaih 10 hnyangx yie lorz duqv nyaanh. Finally mba'hnoi Christmas yie gorngv yie lorz nyaanh zorc aqv, zorc ziangx aqv. Ih zanc yie zorc ziangx aqv. Dongh wuov norm building yiem Romeo wuov, ninh jienv wuov Lao Family wuov zorc ziangx aqv. Liuz dieh norm haic nyei yie mbuo koi aqv. Okay? Okay. Wuov zanc yie buangh mbuo yietc zungv yiem nyei cing-jaa nyei hnoi wuov yie jangx zuqc. Wuov zanc wuov mbuo zoux sieqv yaangh waac lunx nyei, jeic nyei, mienh nor mv baac ih zanc laaix zoux gong camv daaih maaih gu'nguaaz daaih zoux gong siec hnoi, 10 mong mingh zoux 5 mong aqv, liuz ih zanc 40 pound gauh hlo aqv. Liuz nor maaih ziangh hoc laaix ga'sie wuov zanc wuov, yie zoux Lao Family, year 2006 wuov start mi'aqv. Liuz lamh 17 hnyangx aqv, yie mbuox gorx yie mingh nor, yie zoux yietc nzunc yie zoux yie mangc nyei maengc nyei naaic 10 hnyangx, yie yiem 20 hnyangx mangc gaax yie hnangv haaix nor zoux duqv. Ih zanc yie coqv bieqc wuov norm ziangh hoc wuov yie mbuo maaih 22 dauh mienh tengx yie mbuo zoux gong caux buo norm โครงการ. Ih zanc yie mbuo maaih 20 norm โครงการ, 150 dauh full time employee. That's why yie tov zuiz ga'sie, yie hnamv longx nyei gorx naaic ninh ndortv yie aqv. Yie mingh ninh nyei cemetery caux ninh gorngv waac, naaic gaax ninh, meih hnamv daaih meih oix yie hnangv haaix nor zoux? Yie ganh mbeix, yie mbeix nyei hnyouv gorngv naaic nyei gorx ninh oix yie tengx mbuo mienh. Za'gengh bun Iu-Mienh aqv. Yie mbeix hnangv nor daaih liuz, yie hnamv hnamv gaax yie hnangv nor haih tengx. Liuz zanc hnoi maaih hnoi nor, zanc youz tov yie caux dongh wuov Saeng Fin, Frank ninh mbuo tov yie, ninh mbuo gorngv, Meih aac, dongh wuov Joe Liu zoux gorx, Iman naaic, ih zanc oix zuqc longc siang president. Yie mbuo hnamv gaax maybe meih haih songx sai meih hoic nyei. Liuz yie hnamv hnamv yie gorngv, Haav, yie hnamv daaih, yie mbeix, yie zorqv yie mbuox aa gorx mbuox yie gorngv yie oix zuqc tengx mbuo mienh, yie oix tengx nyei. Liuz mbuo tov yie norm ziangh hoc. Liuz yie gorngv, Okay, hnangv nor yie apply, yie oix zoux nyei. Liuz yie apply liuz naaic se 2020 wuov norm ziangh hoc zoux COVID aqv. Liuz yie caux dongh wuov yie zoux liuz nyei zeiv bieqc mingh. Liuz yie caux Joe buangh, liuz maaih ziex nyungc jauv nyei zoux mv gaengh ziangx aqv. Liuz ninh gorngv heuc yie zuov jienv ninh zoux ziangx benx zeiv mingh, ninh 2021 zoux sung liuz ninh sai bun yie. Liuz hnangv nor daaih laaix yie ba'laqc busy haic yie wuov Lao family, ga'sie mangc gaax. Ih zanc a'hnoi yie mbuo coqv maaiz duqv norm building yiem Sacramento. Liuz next Friday maaiz wuov norm hotel jaaix gorx, oix zuqc mingh gaav nyaanh la'haaix 25 million gaav maaiz norm hotel. Liuz October 14 wuov yie mbuo aengx guon escrow. Lorz nzunc hnyouv yie lorz deix biauv, yie lorz deix biauv ga'sie ziex dauh mbuo mienh la'haaix maiv biauv aqv, mienh gox mienh, ninh mbuo za'gengh homeless aqv. Yiem Sacramento ziex dauh mbuo mienh gox mienh yie buangh. Oakland ziex dauh yie buangh ninh mbuo za'gengh kouv gorx, ninh mbuo yiem gengh njiec ninh mbuo maiv biauv yiem. Caux mbuo mienh la'haaix wuov zanc lungh ninh mbuo daaih America deic-bung wuov ninh mbuo Mv ziangh horngh daaih ninh mbuo za'bitv hnyangx mv bei deix dorngx naaic ninh mbuo zoux nqaengh la'haaix, nyungc luqv la'haaix daaih ninh mbuo bieqc jail mingh. Ninh mbuo diex maac la'haaix se mv gengh zoux benx citizen oc, ninh mbuo mv hiuv waac, ninh mbuo maiv nyaanh, ninh mbuo maiv lawyer, mv haih represent ninh mbuo nyei family daaih, ninh mbuo fu'jueiv bieqc loh nzengc, ninh mbuo nyei green card expire nzengc, ninh mbuo nzuonx daaih. Nzuonx daaih ninh mbuo lorz duqv gong aqv. Lorz duqv gong, ninh mbuo nyei green card expire nzengc. Yie hnangv nor tengx ninh mbuo, yie maaiz norm hotel daaih bun ninh mbuo yiem. Ninh mbuo zuqc bun nyaanh. Okay, yie mbuo take care nzengc. Okay, so yie buatc ziex nyungc jauv mbuo mienh la'haaix maaih ปัญหา. That's why yie zoux gong kouv gorx yiem Lao family. Ga'sie not only za'gengh tengx mbuo Iu-Mienh aqv, janx-jieqv tengx janx-Mexican, tengx janx-Ukrainian, tengx Afghan, tengx janx-Kaeqv, tengx janx-Vietnamese, tengx ziex nyungc janx nyei tengx. Se gorngv wuov zanc wuov loz-hnoi wuov mbuo zungv tengx a'gorx start Lao family. Mbuo zoux ninh mbuo nyei board, okay? Liuz Lao family a'gorx zoux ndongc haaix taux ninh nyei ziangh hoc wuov, yie zungv hnyouv mungz gorx ninh ndortv nyei ziangh hoc wuov, yie liemh zoux mv gengh ziangx aqv. Mv baac yie duqv wuov check daaih, yie dorh jienv wuov check mingh hoc morz bun a'gorx mbuox ninh, mengh yiem lorqc, mv baac yie jaa zuqc jienv mingh, okay? So, just like I'm on norm organization la'haaix naaic, ih hnoi naaic yie za'gengh a'hneiv ga'sic mbuo mienh la'haaix mbuo zorqv mbuo nyei ziangh hoc caux mbuo nyei hnyouv gorngv mbuo za'gengh a'hnangv mbuo mienh nyei leiz-fingx, mbuo nyei mienh nyei waac, mbuo nyei mienh nyei sipv mienv, mbuo mienh nyei congx-congx zouv lai, ziex nyungc jauv nyei mbuo mienh nyei identity aqv. Mv baac yiem America ga'sic mbuo faix aqv. Mbuo zoqc aqv. Mv zoqc, mv haih Janx-Burmese wuov nor, mv haih Janx-Kaeqv, mv haih Janx-Japanese, Janx-Korean. Okay, ninh mbuo very organized, hlo daaih, liuz ninh mbuo sai haaix mingh wuov government daaih duqv program haic bun ninh mbuo. Yie hnamv longx, okay, mbuo naaic, mbuo hnamv longx, mbuo lauh haic mv zoux, mbuo lauh haic mv zoux mbuo mienh nyei census mi'aqv. Okay, mbuo zoux 2020 census mv baac mbuo oix zuqc an Lao. Okay, ga'sic ninh mbuo census ninh mbuo maaih Laotian hnangv. Mv baac mbuo za'gengh oix zuqc hnamv longx, 2030 norm census naaic maaih hietc hnyangx ninh mbuo oix zoux aqv. Mbuo oix zuqc hnamv longx, mv baac mbuo oix representation nor mbuo oix zuqc gorngv mbuo zoux Lao Iu-Mienh yiem deix census. Naaic hnangv nor daaih ninh mbuo saauv daaih liuz mbuo haih gorngv mbuo za'gengh Lao Iu-Mienh. So the other thing yie buatc gorngv zoux naaic yie hnamv mbuo mienh, yie naaic yie za'gengh a'hneiv dien hnyangx yie mingh jaax-lauv Janx-Taiv deic-bung. Yie faaux daaih duqv America ga'sic yie 4 hnyangx wuov yie daaih naaiv oc, ih zanc yie 51 hnamv deix jauv. The da'yietv is number is important. Mv baac yie mangc dongh wuov Iman nyei, caux dongh wuov norm friendship nyei bylaw caux Iman nyei bylaw naaic yie buatc mv deix hietc nyungc jauv naaic yiem Iu-Mienh nyei organization maaih eight party oc. Mv deix eight party dongh deix eight committee naaic caux dongh wuov Iman nyei bylaw buatc fih hnangv nyei, ziex nyungc jauv fih hnangv nyei. Yie hnamv daaih ih hnoi nor, caux America deic-bung yie mbuo mingh wuov ndiev Oregon, mbuo hnoi เดือน 7 wuov yie mbuo mingh Oregon caux ninh mbuo nyei Oregon Mienh nyei association buangh liuz, dongh wuov gauh yiem jienv naaic gauh jienv, dongh wuov gauh mingh naaic nyei caux ga'nyaam. So mbuo zuqc something to think, mbuo zuqc think about, okay? Mv baac ga'sic mbuo naaic mbuo zoux informal organization naaic, mbuo zoux informal organization ga'sic mbuo maaih friendship, mbuo gorngv jauv la'haaix naaic. Mv baac mbuo zuqc hnamv gaax, okay, da'faanh mbuo oix mingh raise nyaanh, oix zoux conference fai oix zoux nyungc naaic, mbuo mingh tov nyaanh naaic, mbuo heuc mbuo mienh deic-bung naaic ninh mbuo bun nyaanh fai ninh mbuo nyei business bun nyaanh. Mbuo bun nyaanh naaic, mbuo daaih oix zuqc maaih bank account nyei, caux mbuo oix zuqc za'gengh mangc zeiv longx nyei. Ga'sic nyaanh nyei jauv naaic, mbuo oix zuqc za'gengh cing nyei, zoux cing nyei. Ninh mbuo mv zoux cing naaic, mienh naaic ninh mbuo maaic duqv mbuo ningc nyaanh, mbuo nongc nyaanh daaih zoux ga'nyiec jauv aqv. That's why we have to be careful da'faanh mbuo zoux informal. Mv baac da'faanh mbuo zoux norm organization is very good. Mv baac norm organization hnangv haaix nor interact with Limca, hnangv haaix nor interact with dongh wuov Iman, hnangv haaix nor interact with Oregon nyei Mienh Association or wuov deix Iu-Mienh Veterans Association. Ziex norm, mbuo mienh la'haic yiem America deic-bung naaic maaih how many organization? Okay, ih hnoi nor, mbuo mv haih gorngv tong nzengc lorqc. Mv baac yie oix dorh deix question daaih mbuo hnamv gaax. Okay, mbuo hnamv gaax mbuo zoux norm organization, dongh wuov friendship organization caux Aimon naaic da'faanh haih zoux together nyei fai. Ga'sie maybe, ga'sie dinh hnoi mbuo oix zuqc mingh, hnangv da'faanh mbuo oix zoux census, mbuo mingh wuov ndiev nziaauc, mienh deic-bung ninh mbuo maaih disaster yiem jiex deic-bung, ninh mbuo maaih flood, ninh mbuo nongc nyaanh la'haaix naaic. Mbuo guaih bun mbuo ganh nyei nyaanh, hnangv mbuo ganh nyei nyaanh naaic bun 100, 200 naaic okay nyei lorqc, 1000 naaic okay maybe nyei. Mv baac hnangv da'faanh mingh tov nyaanh maiv nongc 10000, maiv nongc 1 million, maiv nongc 50000, 100000 naaic, meih maiv za'gengh formal organization naaic maiv haaix dauh bun meih. Ga'sie ninh mbuo hnangv naaiv hiuv duqv meih nyaanh naaic meih nongc naaic, meih honest nyei. Ga'sie mbuo zoux non-profit naaic fai zoux nyungc organization naaic, mbuo nyei hnyouv oix zuqc zaangc. Okay? Mbuo nyei nza'baengx mbuo gorngv haaix nyungc naaic mbuo oix zuqc be careful. Caux mbuo nyei m'nqorngv famv naaic mbuo oix zuqc, you know, mbuo oix zuqc be honest, and caux mbuo oix zuqc be, ninh mbuo gorngv transparent. Hnangv zaanv naaiv nor, mienh bun 100 ndorn, meih oix zuqc mangc duqv cuotv nyei, deix 100 ndorn yiem haaix. Okay, meih nongc 50 ndorn bun naaiv, 10 ndorn bun naaiv, 40 ndorn bun naaiv, meih maaih receipt la'haic nyei, meih maaih check la'haic gorngv meih za'gengh fiev bun norm expense oc. Okay, yie start aqv. Okay, yie gorngv ba'laqc lauh haic. I think yie hnangv yie gorngv naaiv gorngv ba'laqc lauh haic. Okay, mv baac I think da'yietv, yie mv baac apologize. Ga'sie mbuo support yie, oix yie zoux Aimon. Mv baac laaix yie ba'laqc busy haic caux lorz family. Okay? Liuz yie mv maaih enough time to prioritize za'gengh create the Aimon. Ih zanc yie, ninh mbuo yie duqv i dauh, a'dangh youz caux a'laaih mi'aqv. Yie mbuo mingh wuov Oregon liuz wuov, Gauv Ciang, Saint Paul oc, caux Sam, ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix zoux representation for Oregon. Mv baac mbuo coc oix zuqc nongc Washington nyei mienh nyei ni. A'zanc yie mangc gaax, California mbuo horpc maaih nduoh dauh, liuz Washington horpc buo dauh caux Oregon horpc maaih buo dauh aqv. Liuz mbuo hnangv naaiv lorz duqv Oroville, Redding, San Jose, Fresno, you know, Sacramento, Elk Grove, wuov ndiev Oakland, San Jose, ziex norm dorngx nyei. Anyway, mbuo mv haih gorngv tong, mv baac yie laengz zingh mbuo yietc zungv get together. Mbuo daaih oix zuqc get together, yie mbuo lauh haic mv buangh aqv. Mbuo New Year lauh haic mv zoux aqv. Ziex nyungc jauv mbuo lauh haic mv zoux aqv. So ih zanc yie mbuo nyei generation, yie mv za'gengh lunx anymore lorqc, 61 naaiv mv za'gengh lunx lorqc. Mv baac mv za'gengh gox, not too experienced yet. Okay, yie coc maaih ziex nyungc jauv yie oix zuqc hoqc nyei. Okay, liuz yie laengz zingh camv mbuo yietc zungv oc. Laaix mbuo hnamv yie, mbuo oix yie jaa tengx jienv mbuo mienh yie oix nyei. Liuz mbuo support jienv yie mbuo, yie mbuo hnangv haaix nor haih zoux jaa tengx jienv mbuo mienh. Okay? Okay.